Kenapa ya batuk amandel lebih susah reda dibanding batuk biasa? Bukan tanpa alasan, ternyata penyebab batuk amandel sulit reda karena infeksinya sering kambuh. Kuman bisa bersembunyi di celah amandel yang membuat jaringan parut sehingga peradangan sulit hilang total dan batuk terus-menerus. Nah, untuk meredakan batuk amandel, kamu bisa menggunakan madu Flybi. Madu Flybi ini bisa dikonsumsi dari anak-anak usia 3 tahun sampai dewasa loh. Untuk takarannya, anak-anak 1-2 sendok makan dan dewasa 2-3 sendok makan dikonsumsi setiap hari ya. Nah, madu Flybi ini sudah teruji aman BPOM, jadi sudah pasti aman dan berkualitas. Yuk langsung cek out madu Flybi di sini.